In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Gratia Domini nostri Iesu Christi et caritas Dei et communicatio Sancti Spiritus sit cum omnibus vobis. Et cum Spiritu tuo. Tres anius camus peccata nostra, ut aptissimus ad sacra misteria celebranda. Confiteor. Deo omnipotenti et vobis, fratres, quia peccavi nimis cogitatione verbo opere et omissione, mea culpa, mea maxima culpa, Deo prego beata Mariam semper virginem, omnes angelos et santos, et vos fratres, orare pro me, ad Dominum Deum nostrum. Misereatur nostri omnipotens Deus, et dimissis peccatis nostris, perducat nos ad vitam aeternam. Amen. Potens sempiter ne Deus, da nobis ita Dominice passionis sacramenta per agere, ut indulgentiam percipere mere amor, per Dominum nostrum Iesum Christum Filium Tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Lectio Isaiae profete, audite insule et attendite popoli de longe, Dominus abutero vocavit me, devente matris meci recordatus est Dominis mei, et posuit os meum quasi gladium acutum, in umbra manus sue protexit me, et posit me sicut sagittam electam in fare tra sua oscondit in me. Et dissit mihi, servus meus est tu Israel, quia in te gloriamur. Et ego dixi, in vacuum laboravi, sine causa et vane fortitudine mea consumsi, ergo iudicium meum cum Domino et opus meum cum Deo meo. Et nunc dicit Dominus formas me ex utero servum sibi, ut reducam Iacob ad Deum, et Israel non congregabitur, et glorificatus sum in oculis Domini, et Deus meus fatus est fortitudo mea. Et dixit, parum est ut sit mihi servum ad suscitandum tribus Iacob, et feces Israel convertendas,
ecce dedite in lucero gregentium, ussi salus mea, usque ad extremum terre. Verbum Domini. Os meum annunciabit salutare tuum Domine. Os meum annunciabit salutare tuum Domine. In te Domine speravi non confundare in eternum. In justitia tua libera me te repame. Inclina ad me aurem tuam et salva me. Os meum annunciabit salutare tuum Domine. Est omic in rupem preside munitamus salvum me facias, quoniam fortitudo mea et refugium meum est tu. Deus meus, eripe me de manu peccatoris. Expectatio mea Domine, Domine spes mea juventute mea, super te in nixus sum ex utero, de ventre matris me, tu es susceptor meus. Os meum annunciabit. Os meum annunciabit justitiam tuam, tota die salutare tuum, quid innumerare nescivi. Deus docuisti mea juventute mea, et usque nunc annunciabo mirabilia tua. Patri obediens, ductus est a crucifigendum, ut agnus mansuetus ad occisionem. Passio Domini nostri Jesu Christi, secundum Matteum, in illo tempore, qui dicebatur Iudas Iscariotes,
ad principes sacerdotum et ait. Quid multis mi dare, et ego vobis eum tradam. At illi constituerunt ei triginta argenteos, et ex inde querebat opportunitatem, ut eum traderet. Prima autem azimorum, accesserunt discipuli ad Iesum dicentes, ubi vis paremos tibi confedere Pasca. Ille autem dixit, ite in civitatem adquendam, edicit ei. Magister dicit, tempus meum propest, apud efacio, Pascha cum discipulis meis. Et fecerunt discipuli sic ut constituit illis Iesus, et paraverunt Pascha. Vespere autem facto, discumbebat cum duodecim, et edentibus illis dixit. Amendico vobis, unus vestrum et traditurus est. Et contristati valde, ceperunt singuli dicere ei. Num quid ego sum domine? At ipse respondens ait. Qui intingit mecum manum in paropside, hic me trade. Filius quidem hominis vadit, sic ut scriptum est de illo. Veautem homini illi, per quem filius hominis traditum, bonum erat ei. Si natus non fuis et homo ile. Respondens autem Judas, quid traditit eum dixit. Num quid ego sum Rabbi? Ait illi. Tu dixisti. Cenantibus autem eis, accepit Iesus panem, et benedixit ac fregit, deditque discipulis et ait. Accipite comedite, hoc est corpus meum. Et accipiens calicem, gratias egit et dedit illis dicens. Ibit ex hoc omnes, hic est enim sanguis meus novi testamenti, qui pro multis effunditur in remissionem peccatorum. Dico autem vobis, non bibam a modo Deo genimine vitis, usque indiem illum, cum illud biba vobis cum novum, in regno patris mei. Et imno dicto, exierunt in montem Oliveti. Tunc dicit illis Iesus. Omnes vos scandalum faciem in me, in ista nocte. Scriptum est enim, percutiam pastorem, et dispergentur oves gregis, postquam autem resurrexero, precedam vos in Galilea. Respondens autem Petrus ait illi,
et si omnes scandalizzati fuer in tim te, ego nunquam scandalizzabor. Ait illi, Iesus. Amen, dico tibi, in hac nocte, ante quam gallus canteter bene gabis. Ait illi, Petrus. Et siam si oportu erit memori tecum, non te negabor. Similiter et omnes discipuli dixerunt, tunc venit Iesus cum illis in predium, quod dicitur Getsemani, et dicit discipulis. Sedete hic, done quadam illucetur rem. Et assumpto Petro et duobus filii Zebedei, cepit contristari et mestus esse, tunc ait illis. Christis est anima mea, usque ad mortem, sustinete hic, et vigilate mecum. Et progressus pusillum procidit in faciem suam orans et dicens. Pater mi, si possibile est, transeat me calixis te, verum tamen, non sicut ego volo, sed sicut tu. Et venit ad discipulos, et invenit eos dormientes, et dicit Petro. Sic non potuisti sunna ora vigilare mecum, vigilate et orate, ut non intretis in tentatione. Spiritus quidem promptus est, caro autem infirma. Iterum secundo abit, et ora vit dicens. Pater mi, si non potest hoc transire, nisi bibam illud, fiat voluntas tua. Et venit iterum, et invenit eos dormientes, erant enim oculi eorum gavati, et relictis illis iterum abit, et ora vit tertio, eundem sermonem iterum dicens. Tunc venit ad discipulos, et dicit illis. Dormite iam, et requiescite, ecea propinquavit ora, et filius somminis traditur in manus peccatorum. Surgite amus, ecea propinquavit quim me tradit. Et aduc ipso loquente, ecce Iudas unus de duodecim venit, et cum eo turba multa cum gladis et fustibus, missia principibus sacerdotum, et senioribus populi. Qui autem tradiditeum, dedit illis signum dicens. Quem cumque osculatus fuero ipsest, teneteum. Et confestim accedens ad Iesum dixit. Ave Rabbi. Et osculatus est eum.
Iesus autem dixit illi. Amice, atquod venisti. Tum caceserunt et manus iniecerunt in Iesum, et tenuerunt eum. Et ecce unus ex his, qui eran cum Iesu, extendens manum exemit gladium suum, et percutiens servum principis sacerdotum, amputabit auriculam eius. Tum cait illi Iesus. Converte gladium tum in locum suum, omnes enim criace per in gladium, gladio peribus. Amputas quia non possum rogare patre meum, et exhibebit mihi modo, usquam duodecim legiones angelorum. Quomodo ergo implebuntur scripture, quia sic oportet fieri. In illa hora dixit Iesus turbis. Tamquam ad latronem existis cum gladis, et fustibus comprendereme. Potidie sedebam docens in templo, et non me tenuistis. Hoc autem totum factus est, ut implerentur scripture profetarum. Tunc discipuli omnes relicto eo fugerunt. Illi autem tenentes Iesum, duxerunt ad Caiphas principes sacerdotum, ubi scribet seniores convenerant. Petrus autem sequebatur eum alonge, usque in aulam principis sacerdotum, et ingressus intro sedebat cum ministris, ut videret finem. Principes autem sacerdotum et omne concilium querebant falsum testimonium contra Iesum, ut eum morti traderent, et non invenerunt cum multi falsi testes accessissent. Novissime autem venientes duo dixerunt. Ic dixit, possum destruere templum Dei, et postridum edificare illum. Et surgens princeps sacerdotum ait illi. Nihil responde, quid isti adversum te testificantur. Iesus autem tacebat, et princeps sacerdotum ait illi. Ad iuro de perdeum vivum, ut dicat nobis, si tu es Christus filius Dei. Dicit illi Iesus. Tu dixisti, verum tamen dico vobis, a modo videbitis filium hominis, sedentem ad extris virtutis, et venientem in nubibus celi. Tum princeps sacerdotum scidit vestimenta sua dicens. Blasfemavi, quid agut egemus testibus, ecce nunc audistis blasfemiam, quid vobis videtur? Illi autem respondentes dixerunt. Reus es mortis. Tunc expuerunt in facie meius, et cola fisseum ceciderunt,
Aliautem palmas in facie mei dederunt dicentes. Profetizza nobis Christe, quis est quite percussit. Petrus veros edebat foris in atrio, et accessit ad eum una ancilla dicens. Et tu cum Jesu Galileo eras, ad ille negavit coram omnibus dicens. Nescio quid dicis. Exeunte autem illo ad Januam, vidit eum alia, et aitis qui erant tibi. Hic erat cum Iesu Nazareno, et iterum negavit cum juramento. Non novi homine. Post pusillum autem accesserunt, qui stabant et dixerunt Petro. Vere, et tu ex illis est, nam et loque la tua manifestum te facit. Tunc cepit detestari et iurare. Non novi homine. Et continuo gallus cantavit, et recordatus est Petrus verbi Iesu, quod dixerat, priusquam gallus cantet, terme negabis, et egressus foras, ploravit amare. Mane autem facto, consilium inierunt omnes principes sacerdotum, et seniores populi adversus Iesum, ut eum morti traderent. Et vinctum adduxerunt eum, et tradiderunt Pilato presidi. Tunc videns Iudas, qui eum tradidit, quod damnatus esset, penitentia ductus, rettulit triginta argenteos principibus sacerdotum, et senioribus dicens. Peccavi tradens sanguinem innocentem, at illi dixerunt. Vidat nos, tu videris. Et proiectis argenteis in templo recessit, et abiens laque osse suspendit. Principes autem sacerdotum acceptis argenteis dixerunt. Non licet mittere eos in corbanam, quia pretium sanguinis est. Consilio autem inito, emerunt ex illis agrum figuli in sepulturam peregrinorum. Propter hoc vocatus est ager ille ager sanguinis, usque in odiernum diem. Tunc impletum est quod dictum est per Ieremiam prophetam dicentem, et acceperunt triginta argenteos, pretium apprezziati, quem apprezziaverunt a filiis Israel, et dederunt eos in agrum figuli, sicut constituit mihi Dominus. Iesus autem stetit ante presidem, et interrogavit eum preses dicens. Tu es rex Iudeorum. Dixit autem Iesus. Tu dicis. Et cum accusaretur a principibus sacerdotum et senioribus, nihil respondit. Tunc dicit illi Pilatus, non audis quant adversum te dicam testimonia?
et non respondite iadullum verbum, it aut miraretur preses vehementer. Per diem autem solemnem, consueverat preses dimittere turbe unum vinctum, quem voluissent. Habebant autem tunc vinctum insignem, qui dicebatur Barabbas. Congregatis ergo illis, dixit Pilatus. Quem multis dimittam vobis Barabbam an Iesum, qui dicitur Christus? Sciebat enim, quod per invidiam tradidissent eum. Sedente autem illo pro tribunali, misit ad illum uxor eius dicens. Nihil tibi et justo illi, multa enim passa sum odie per visum propter eum. Principes autem sacerdotum et seniores persuaserunt turbis ut peterent Barabbam, Iesum vero perderent. Respondens autem preses ait illis: quem vultis vobis de duobus dimittam? At illi dixerunt: Barabbam. Dicit illis Pilatus: qui dicitur faciam de Iesu, qui dicitur Christus? Dicunt omnes: crucificatur. Ait autem: quid enim mali fecit? At illi magis clamabant dicentes: crucificatur. Videns autem Pilatus, quia nihil proficeret, sed magis tumultus fieret, accepta aqua, lavit manus coram turba dicens: innocens ego suma sanguine hoc vos videret ipse. Et respondens universus populus dixit: sanguis eius super nos, et super filios nostros. Tunc dimisit illis Barabbam, Iesus autem flagellatum tradidit, ut crucifigeretur. Tunc milites presidis suscipientes Iesum in praetorio, congregaverunt ad eum universam cohortem, et exeunt esse eum, lamidem cocineam circumdederunt ei, et plectentes coronam de spinis posuerunt super caput eius, et arundinem in dextera eius. Et genuflexo ante eum illudebant ei dicentes: haver ex iudeorum. Et expuentes in eum acceperunt arundinem et percutiebant caput eius. Et postquam illuserunt ei, exuerunt eum clamide et induerunt eum vestimentis eius, et duxerunt eum ut crucifigerent. Exeuntes autem, invenerunt hominem Cyreneum nomine Simonem, unc angari averunt, ut tolleret crucem eius. Et venerunt in locum qui dicitur Golgota, quod est Calvarie locus. Et dederunt ei vinum bibere cum felle mixtum, et cum gustasset,
noluit bibere. Postquam autem crucifixerunt eum, diviserunt vestimenta eius sortem mittentes, et sedentes serbabant eum ibi. Et imposuerunt super caput eius causam ipsius scriptam, hic est Iesus rex Iudeorum. Tunc crucifiguntur cum eo duo latrones, unus ad extris et unus a sinistris. Pretereuntes autem blasfemabant eum, moventes capita sua et dicentes. Qui destruis templum, et in triduo illud reedificas, salvatem et ipsum, si filius Dei est, descende de cruce. Si militer et principes sacerdotum illudentes cum scribis et senioribus dicebant. Alios salvos fecit, se ipsum non potes salvum facere, rex Israel est, descendat nunc de cruce, et credemus in eum. Confidit in Deo, liberet nunc sibul teum. Dixit enim, Dei filius sum. Id ipsum autem et latrones, qui crucifixi erant cum eo, in properabant ei. A sexta autem hora, tenebre facte sunt super universam terram, usque ad oram nonam. Et circa oram nonam, clamabit Iesus voce magna, dicens, Eli, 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 lema sabachthani. Hoc est. Deus meus, ut quid erit questi me? Quidam autem ex illic stantibus audientes dicebant? Eliam vocat iste. Et continuo currens unus ex eis, acceptam spongiam in plebit aceto, et imposuit a rundini, et dabat ei bibere. Ceteri vero dicebant. Sine, videamus an veniat Elias liberans eum. Iesus autem iterum clamans voce magna, emisit spiritum. Et ecce velum templi scissum est, a summo usque et deor sum in duas partes. Et terra mota est, et petre scisse sunt, et monumenta aperta sunt, et multa corpora sanctorum, qui dormierant surrexerunt. Et exeuntes de monumentis post resurrectionem eius, venerunt in sanctam civitatem, et apparuerunt multis. Centurio autem, et quicum eo erant custodientes Iesum, viso terremotu et isque fiebant, timuerunt valde dicentes. Vere, Dei filius erat iste.
Erant autem ibi mulieres multe, alonge aspicientes, quae secute erant Iesum a Galilea ministrantes ei, inter quas erat Maria Magdalene, et Maria Iacobi, et Iosef mater, et mater filiorum Zebedei. Cum sero autem factum esset, venit homo dives ab Arimatea, nomine Iosef, qui et ipse discipulus erat Iesu. Hic accessit ad Pilatum, et petit corpus Iesu. Tunc Pilatus iussit reddi. Et accepto corpore, Iosef involvit illud in sindone munda, et posuit illud in hoc monumento suo novo, quod exciderat in petra, et advolvit saxum magnum ad ostium monumenti et abit. Erat autem ibi Maria Magdalene et altera Maria sedentes contra sepulcrum. Altera autem die, quest post parascevem, convenerunt principes sacerdotum et farisei ad Pilatum dicentes: Domine, recordati sumus, quia seductur ille dixit aduc vives, post tres dies resurgam. Iub ergo custodiri sepulcrum, usque in diem tertium, ne forte veniam discipuli eius, et furent ureum, et dicant plebis surrexit a mortuis, et erit novissimus error, eior priore. Ait illis Pilatus: Abetis custodiam, ite custodite sicut scitis. Illi autem abeuntes, munierunt sepulcrum, signantes lapidem cum custodiam. Verbum Domini. Laus tibi, Christe.
Orate fratres, ut meum ad vestrum sacrificium acceptabile fiat apud Deum Patrem omnipotentem. Suscite sacrificium de manibus tuis, ad laudem et gloriam nomini sui, ad utilitatem quoque nostram, totiusque ecclesiae sue sancte. Hostias familiae tuae quesumus Domine, placatus intende, et quam sacris muneribus facis esse participem, tribuas ad eum plenitudinem pervenire, per Christum Dominum nostrum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spirito tuo. Concorda. Habemus ad Dominum. Gratias agamus, Domino Deo nostro. Dignum et justum est. Ere dignum et justum est, et salutare nos tibi sempre tubique gratias agere Domine sancte pater omnipotens eterne Deus quia per filii tui salutiferam passionem sensum confidende maiestatis totus mundus accepit. Dum ineffabili crucis potentia, judicium mundi, et potestas semicat crucifixi. Unde et nos Domine, cum angelis et sanctis universis, tibi confitemus in exultatione dicentes. Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth, plenis sunt celi et terra, gloria tua, Hosanna in excelsis. Vere sanctus est Domine fons omnis sanctitatis, ec ergo dona quesumus spiritus tui rore sanctificas, ut nobis corpus et sanguis fiam filii tui Domini nostri Iesu Christi, qui cum passioni voluntarie traderetur, accepit panem et gratias agens fregit, deditque discipulis suis dicens, accipite et manducate ex hoc omnes, hoc est enim corpus meum, quod pro vobis tradetur. Simili modo posquam cenatum est, accipiens et calicem, iterum tibi gratias agens deri discipuli suis dicens, accipite et bibite ex eo omnes, hic est enim calic sanguinis mei,
noviet eterni testamenti, qui pro vobis et pro multis effundetur in remissionem peccatorum. Hoc facite in meam commemorationem. Mysterium fidei. Ordendo annunciamus Domine, et tuam resurrectionem confitemur. Domine, venias. Memore sigitur mortis et resurrectionis eius, tibi Domine panem vitae et calicem salutis offerimus. Gratias agentes quia nos dignos abuisti ad stare coram te tibi ministrare, et supplices deprecamur, ut corporis et sanguinis Christi participes, a Spiritu Sancto congregemur in unum. Ricordare, Domine, Ecclesia, tu et otto, in caritate perficias, una cum Papa nostro Francisco, ed Episcopo e Patriarca nostro Petro Battista, et universo clero. E mento etia catrum nostro, quis per resurrectionis dormierum, omnium quae tua miseratione defunctorum, et eos in nomen lotus tui admite. Omnium nostrum quesumus miserere, ut cum beata Dei Genetrice Virgine Maria, cum beato Iosef eius Fonso, beatis apostolis et omnibus sanctis, qui divia saecula placuerum, eterne vitae mere amores et consortes, et te laudemus et glorificemus, per filium tuum Iesum Christus. Per ipsum et cum ipso et in ipso, est tibi Deo Patri omnipotenti, in unitate Spiritus Sancti, omnis honor et gloria, per omnia saecula saeculorum. Amen. Precepti salutaribus moniti, et divina institutione formati, audemus dicere. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum. Adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Dimittibus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Libera nos quesumus Domine ab omnibus malis, da propitius pacem in diebus nostris, ut ope misericordiae tue adiuti et a peccatos imur semper liberi, et ab omni perturbatione securi, expectantes beatam spem, et adventum salvis nostri Iesu Christi. Via
Domine Iesu Christe, qui dixisti apostolis tuis, pacem relinquo vobis, pacem meam do vobis. Ne respicias peccata nostra, sed fidem ecclesiae tuae, eamque secundum voluntatem tuam pacificare et coadunare dinieris, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Sit semper vobis tuum, et cum spiritu tuum, offerte vobis pacem. Agnus Dei, ecce qui tolit peccata mundi, beati qui a cena mani invocati sunt. Domine non sunt digno subito et sunt tecum meo, sed annum in verbo et sanam in anima mea. Transire nisi bibam.
Patro dicebat Iesu memento mei, cum veneris in regnum tuum, et dixit illia mendico tibi, odie me cum eris in paradiso. Sunt in universa terra, usque in oram nonam, et obscuratus est sol, et velum templici sum est medium. Satiati munere salutari, tuam Domine misericordiam de precamur, ut hoc eodem sacramento, quo nos voluisti temporaliter vegetari, perpetue vite facias esse participes, per Christum Dominum nostrum. Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo. Tua misericordia Deus populus tibi subditum, et ab omni subreptione vetustatis expurget, et capacem sancte novitatis efficiat, per Christum Dominum nostrum. Benedictio Dei omnipotentis, Patris et Filii et Spiritus Sancti descendat super vos et maneat semper. Amen.